Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Hey Sista Lovers, loron di'ak no loron solok ba Sista Lovers sira hotu. Espera katak Sista Lovers sira iha kondisaun di'ak, saudavel, no nafatin iha Na'in Asli hotu nia bensaun. Di'ak, solok tebes hasoru malu fali ha'u, ita-boot sira-nia belun, Julia Kemidia, ne'ebé hanesan host foun hodi lori no akompaña Sista Lovers, hodi asiste edisaun ohin loron nian. So Sista Lovers, iha ne'e husi Sista prepara tiha ona informasaun balun ne'ebé sei inspira no motiva, no mós anima Sista Lovers sira iha ne'ebé de'it mak Sista Lovers sira prezensa ba. So Sista Lovers, ha'u lakohi ko'alia naruk tan, mai ita bá asiste hamutuk de'it ita-nia segmentu dahuluk. Di'ak Sista Lovers, ita sei bá haree hamutuk ita-nia segmentu primeiru. Iha segmentu primeiru ne'e ita sei bá asiste hamutuk ita-nia kantór na'in-rua, joven timoroan, ho naran Deo Ataíde no mós Nobel. Sira sei anima ita ho sira-nia múzika ida ho títulu Honestu. So Sista Lovers sira kuriozu, mai ita bá haree hamutuk de'it. Loron di'ak Sista Lovers, bom domingo. Haksolok tebes ami hamaluk fali ita-boot sira ho informasaun husi joven kriativu sira. Edisaun ida-ne'e ita iha joven na'in-tolu ne'ebé sei fahe mai ita informasaun no kriatividade ne'ebé sira iha. Deo ho Nobel hasoru malu iha 2019, no sira na'in-rua komesa hanoin ona atu kolabora hamutuk hodi kria múzika ho sira-nia inisiativa rasik. Ikus mai Deo ho Nobel konsege realiza duni mehi ne'ebé mak sira iha, mak hamosu múzika dahuluk ho nia títulu Honestu. Múzika ho nia títulu Honestu ne'e halai liu ba realidade moris ba ema mane ida ne'ebé mak labele subar nia sentimentu se wainhira nia gosta feto ida ou hadomi duni feto ne'e. Iha ne'e ami la iha grupu, ami hanesan ema na'in-tolu ne'ebé ke vontade de'it. Ami ezisténsia atu halo múzika ne'e, ami koñese malu iha 2019 ida. Ami-nia inisiativa ne'e, múzika ne'ebé ke ami kria Honestu ne'e, ami foti husi istória ne'ebé ke akontesimentu realidade. Nia haree liu ba realidade ne'ebé mak nia hasoru iha nia problema moris. Entaun, hanesan mane ida, nia sente katak nia labele atu subar, nia tenke honestu, atu to'o iha ne'ebé de'it nia atu hatete de'it nia an katak nia tenke brani, nia tenke brani hatete de'it katak laran ida-ne'e labele subar, tenke hatudu katak ita hadomi duni. Deo la'ós de'it hananu, maibé nia mós iha talentu seluk hanesan toka gitar, órgaun, no hakerek mós múzika. Deo hahú aprende toka no kanta husi nia maun, wainhira nia sei ki'ik. Iha tinan 2018, no nia konsege publika duni nia múzika ida, husi múzika ida-ne'e mak halo nia gosta liután atu envolve an iha mundu múzika. Tanba múzika sai hanesan inspirasaun ida ba nia atu espresa nia sentimentu. Nune'e mós Nobel, nia bele hananu, i nia mós hanesan jogadór ida iha futsal no futeból. Ha'u nu'udar kantór, no ha'u nu'udar produser múzika. No mós, ha'u iha talentu seluk hanesan toka viola, piano. Ha'u gosta mundu múzika tanba ha'u sente múzika ne'e hanesan sai inspirasaun mai ha'u. No primeiru vez ke ha'u aprende múzika ne'e, ha'u kursu iha DJDL. Jadi iha ne'ebá iha padre barak motiva ha'u. Sira haree ha'u hanesan ha'u iha talentu kona-ba múzika. Sira hakarak promove ha'u. I depois sira nafatin motiva, motiva ha'u. No ha'u mós, ha'u sente katak ha'u mós iha talentu ba múzika. Ya, ha'u nafatin kria múzika, kria múzika, kria múzika. Sin. Ha'u ema ida ne'ebé gosta múzika, no gosta kanta liu. Aleinde ida-ne'e, ha'u mós hanesan jogadór selesaun nasionál ba Timor-Leste. Dezafiu ne'ebé mak Nobel ho Deo hasoru mak tempu. Tanba tempu mak limitadu loos ba sira na'in-rua atu hakerek múzika no halo vídeo ba múzika sira. Tanba Deo ho Nobel hanesan estudante, entaun sira na'in-rua tenke fahe tempu ho didi'ak. I depois, antes ke ha'u sai hanesan agora ne'e, iha problema barak ne'ebé ke ha'u hasoru. Hanesan iha uluk ke ha'u buka meius para atu aprende múzika, aprende toka. Ne'e ha'u hanesan halai ba kolega ida-ne'e, kolega ida-ne'e. Maibé ha'u nafatin hanesan semangat, ha'u nafatin esforsu para ha'u tenke hatene duni. Sin, ha'u tenke hatene duni tanba ha'u sente ha'u tertarik ba mundu múzika ne'e, ha'u hanesan jatuh cinta, jatuh cinta loos ba mundu múzika ne'e. Ha'u hanoin dezafiu mak tempu, kestaun de tempu tanba maioria ami iha atividade ida ne'ebé mak sei hotu-hotu iha atividade balu eskola, balu servisu, entaun susar ba ami atu akumula malu tempu para atu bá halo vídeo ne'e, sei kleur liu. Dala barak ami dada tempu, buka malu susar. Ami hotu iha atividade. Sista Lover, labele hasees an husi kanál ida-ne'e, tanba ami sei mai fali hafoin pauza balu tuirmai.